Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Kisah Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa Ali bin Abi Talib wa Fatimah az-Zahra wal Hasan wal Husain wa sa'iri azwajin Nabi Muhammad wa ahli baitihi wa ashabihi wa jami'i ibadillahi salihin fi masyarik al-ardi wa magharibiha khususan ila al-arba'ati imam Abu Hanifah wa Imam Malik bin Anas wa Imam Muhammad bin Idris al-Syafi'i wa Ahmad bin Hanbal wa jami'i fuqaha al-ummah وجميع أولياء الله في ضمن عدم الله خصوصا أهل البكيع ولمعنى ولشبيكة ولزنبل ولفريت ولأخذر ولحضر الموت ولعنات ولسيون وجميع أولياء الله من الأبطال والأبدال والأوتاد والنجبة والنقم جميع عباد الله الصالحين ومشارك الأرض ومغاربها ووالدنا ووالديكم أن الله تبشرهم بالرحمة والمغفرة والرضا والسعادة ويريد علينا ووالدينا وآل بيتنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم خصوصا إلى الشيخ سالم بن عبد الله بن سمير الحضرمي العلامة محمد نووي البنتني الجاوي وكما نوى به مشايخنا الكرام وكما نوى به الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وكما نوى به الحبيب علي مشهور بن محمد بن سالم بن حفيظ وكما نوى به قطب الزمان بكل الزمان حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري وجمعنا به بكل أدوارنا وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد. Alhamdulillah, di pagi Jumat di bulan Rabiul Awal mudah-mudahan bertambah berkah insyaallah hidup kita insyaallah, bertambah berkah insyaallah waktu kita insyaallah, dan bertambah berkah insyaallah keluarga kita insyaallah, dan bertambah berkah insyaallah dzurriyyat kita insyaallah, dan bertambah berkah jua rezeki kita insyaallah, berberkah jua insyaallah seluruh yang berkaitan dengan diri kita di dunia dan di akhirat insyaallah, berkat bulannya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap detik daripada per hari daripada bulannya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila diisi dengan yang fardu difardukan oleh Allah atas lisannya Sayyidina Muhammad, itu akan sangat berberkah. Salah satunya kita mengkaji ilmu yang mana sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah kalian sebagaimana aku sembahyang, jelas Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu diwajibkan. Wajibnya itu fardhu ain, di setiap orang itu wajib mengkaji ini. Salah satunya yaitu yang paling ditekankan, bahkan ini hadiah daripada Allah kepada Sayyidina Muhammad ketika Isra wal Mi'raj, yaitu sembahyang. Sembahyang yang hendak nang kaya Sayyidina Muhammad paling kada. Kita mengetahui kita kada kopang sembahyang kita kaya Sayyidina Muhammad, paling kada mau umpati sidin sekedar apa yang kita ketahui daripada ilmu, daripada syarat-syarat dan daripada rukun, seitu jua pahala yang kita dapat sembahyang. Lain beda, hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, orang yang tahu atau orang yang kada tahu. Sudah kita membahas masalah sembahyang rukunnya satu persatu sampai kita ke rukun yang ke amunnya yang di kitab Safiatun Najah itu yang ke-11, yaitu al-julus baina sajdatain. Jadi imbah sujud semalam itu, sujud itu semalam berapa syaratnya? Syarat sujud itu ada 9. Kalau lah syarat sujud itu ada 9 semalam itu.
Dan itu adalah paling afdal gawian orang sembahyang itu adalah sujud, memperbanyak sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Sujud kepada Allah. Paling dicintai oleh Allah ketika seorang hamba itu dilihat oleh Allah taala sujud terus. Ketika ingin menuntut ilmu, hatinya sujud. Kayak itu toh. Tumakninah hatinya. Pulang di sini kan daripada syarat-syarat sujud banyak. Kalau semalam itulah syarat-syarat sujudnya Allah sujud atas 7 a'dha. 7 a'dha itu mewakili daripada atas sampai bawah. Ketika kita berpikir, sujud kepada Allah. Ketika kita melihat, sujud lawan Allah. Ketika kita membaca, sujud lawan Allah. Ketika kita beribadah apa aja, ketika kita membantu orang pakai tangan, sujud hati lawan Allah. Itu yang paling dicintai oleh Allah. Kalau kita beribadah, tapi kita tak angkat. Pahamlah, tak angkat lah. Beribadah tak angkat, hati sombong. Kada mau jadi. Sembahyang itu pun kenapa kadang sembahyang ini antara kita lawan Allah. Kita beribadah lawan Allah Subhanahu wa taala ketika kita sembahyang, dan itu ibadah yang paling dicintai oleh Allah ketika hamba itu sembahyang. Nah, di sembahyang itu paling banyak yang diulang-ulang itu adalah sujud 2 kali kalau sujud. As-sujudu marratain 2 kali. Supaya apa garang? Supaya tarsih. Supaya apa garang? Supaya kita itu paham, oh ayo segala amal itu lakukan dengan hati sujud kepada Allah. Berkhidmah, sujud. Jangan berkhidmah tak angkat. Apa aja. Makan. Kayak pemakan sambil sujud, dia ada paham tuh. Kadanya makan sujud kayak itu banget. Hati tawadhu lawan Allah Subhanahu wa taala. Menghadiri majelis ilmu, sujud. Apalagi puasa, sujud lawan Allah. Ini waktu sujud ya tuh ada sujud. Apalagi la ilaha, berdagang, sujud lawan Allah. Oke, apa jadi sujud lawannya? Amunnya sujud terus lawan Allah. Amunnya sudah hati itu sujud. Ya jalannya tadi kayak itu jalannya tadi. Yang kita gawi sehari-hari. Yang kita gawi sehari-hari itu menyampaikan kita supaya nangkaya sembahyang, sujud kepada Allah. Sujud terus kepada Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baca salawat Sayyidina Muhammad, sujud. Baca maulid kepada Sayyidina Muhammad, memuji Sayyidina Muhammad, sujud hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nya kada mau sombong jadinya kena. Belajar sujud hati jar Habib Umar. Jar Habib Umar itu dalam kitab Taujihun Nabi Jalasidin, sebanyak daripada hamba Allah yang paham daripada sir sembahyang, yang ingin belajar daripada rukun-rukun sembahyang, salah satunya sujud, yaitu adalah sujud hati kepada Allah di setiap apapun yang ingin gawi. Sujud terus berpandil lawan orang, sujud hati kepada Allah. Kada mau sombong, hanya kalau pada rumah sudah tak angkat maulah. Melihat hamba Allah nang kayak apakah orang kita, hati kita sujud terus kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Itu makanya disuruh sembahyang tuh supaya memahami makna sujud kepada Allah di setiap saat. Berterbangannya kah, bersairannya kah, memuji Sayyidina Muhammadnya kah, beramal apa aja menyampaikan kita sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Beribadah yang paling bagus, yang paling dicintai Allah ketika seorang hamba itu sujud kepada Allah. Jangan tak angkat. Jangan tak angkat. Ini sembahyang, sujud, lawas pulang, rasa pelawasnya. Padahal paling berapa menit dah, tuh jadi ngos-ngosan dah, sujud. Kenapa biasanya sembahyang? Bayang hajat kah? Bayang tasbih? Jangan. Kita disuruh mengambil hikmah daripada sembahyang. Diambil hikmah daripada sembahyang, yaitu yang paling berkesan
yaitu sujud. Pun Sayyidina Muhammad karena ketika sudah seluruh makhluk karena di hari kiamat sudah sudah matian berataan kita di hari kiamat karena bayangkan aja biar seluruh makhluk Allah Ta'ala berkumpul hendak minta syafaat daripada Allah. Apa yang dilakukan oleh Sayyidina Muhammad, sujud kepada Allah. Irfa' rasak ya Muhammad. Angkat kepala kamu hai Sayyidina Muhammad. Sampai di hadapan Allah di hari kiamat karena tetap Sayyidina Muhammad sujud. Hanya lahir sujud. Pahami daripada sirah Sayyidina Muhammad itu. Lahir sidin sujud. Di hari kiamat karena pas yang lagi apa ya, lagi genting-gentingnya hendak pencetusan min neraka ke surga, Sayyidina Muhammad memberi syafaat, hendak syafaatul uzma, syafaat yang paling besar karena disuruh jagat raya, itu sujudnya Sayyidina Muhammad di hadapan Allah. Dan ini kada kawa dikariknya, ini kada kawa dibuka, kada kawa dipelajari, kada kawa diteliti, kada di laboratorium majelis tadi. Kita bisa apa jalan malam tadi tuh laboratorium, sebuting dicari apa diperiksa, kena habisnya ketahuannya kayak bubuhan juga nih, yang kayak bubuhan ahli-ahli bedah nih, yang kayak bubuhan yang penelitian, kena hasilnya ya husnul khatimah tadi. Sudah dimasukkan dalam laboratorium ya laboratorium kita di majelis ta'lim tadi, hasilnya keputusannya husnul khatimah ya. Mudah-mudahan berataan mati dalam keadaan husnul khatimah insyaallah lah. Lalu rukun yang ke-8 atau rukun yang ke-11 ini dalam kitab di dalam kitab Sabinun aja yang nomor 11, karena sidin memasukkan tumakninah, sedangkan yang di dalam kitab sini tumakninah itu masuk ke dalam daripada syarat, sama aja lah. Nah, pembahasannya pulang imbah sujud duduk. Makanya di sana ketika duduk al-julus bainas sajdatain, duduk di antara dua sujud. Ingatkan, duduk di antara dua sujud ini adalah rukun pendek, rukun qasir. Jangan lawas-lawas. Syuri'a lil fasl bainas sajdatain. Ini kenapa gerang jadi dua kali? Terkadang itu kita sujud yang pertama supaya menyempurnakan sujud yang kedua. Kenapa gerang sujud kita itu berhajat kepada sujud. Nang kaya Rabi'atul Adawiyah napa istighfaruna yahtaju ilal istighfar. Kita tuh beristighfar, perlu lagi beristighfar sekali. Kita tuh alhamdulillah sekali lagi. Kenapa? Karena kau mengucapkan alhamdulillah. Kita beristighfar lawan Allah Ta'ala, perlu lagi istighfar. Kalau benar istighfar kita yang pertama nang kayak orang juga. Munjun itu punya banyak umpannya, di sini ada, di sini ada, di sini. Namanya kada di sini matok, di sana matok. Sujud ini Bang, ketika kita sujud kepada Allah, bangun. Sujud sekali lagi supaya menyempurnakan sujud yang pertama tadi. Kalau benar kada ingat lagi lawan Allah. Sujud antara dua sujud. Duduk di antara dua sujud. Nah ini fasal ini katakan jangan lawas-lawas. Rukun qasir. Di sini ulama menyebutkan bahwasanya sebagaimana kada boleh lewat daripada Al-Fatihah apa semalam tuh i'tidal ya, kalau lah i'tidal semalam itu kada boleh lawas daripada aqallul Fatihah. Amunnya sujud ini Bang kada boleh lewat dan kada boleh panjang daripada aqallut tasyahud. Kena ada aqallut tasyahud. Aqallut tasyahud itu at-tahiyyatu lillah, salamun alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alayna wa ala ibadillahi salam, asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu aja. Namunnya lebih pada itu i'tidal panjangnya kada boleh. Apa sujud antara dua sujud tadi maka batal. Nah lalu di sini ulama menjelaskan apa garang syarat-syaratnya daripada sujud duduk di antara dua sujud. Berapa syaratnya? Banyak mana sudah kita syarat belajar mulai awal mulai syarat takbiratul ihram sampai sujud sudah ini Pak, habis kisahnya sudah. Mungkin kita minggu yang akhir itu terakhir sebelum ulun tulakin atau Jumat itu Jumat minggu yang akan datang Jumat terakhir.
Kena kita habisakan. Jadi Jumat kena yang akan datang kita habisakan rukun sembahyang. Mudah-mudahan sembahyang kita sempurna kena insyaallah. Al-julus duduk di antara dua sujud, syarat yang pertama an yasihha qablahu. Itu sama aja yang kayak semalam juga, harus sah daripada apa yang kita gawi sebelum daripada dua sujudnya sah dulu. Atau i'tidalnya sah dulu. Apa yang sebelum daripada duduk di antara dua sujud? Sujud yang pertama tuh kita harus sah dulu. Jangan kada sah, amunnya kada sah, duduk di antara dua sujudnya kada sah juga. Yang kedua, Allah yaksida bihi ghairah. Jangan ketika kita sujud itu kada hendak sujud. Ya, pejar kada hendak sujud. Artinya yang kita maksud daripada sujud itu adalah kita menggawi rukun daripada rukun sembahyang. Kada takajud misalnya loh, tersarungkup kayak sujud, itu kada mau. Yang kada mau jadi sujud, harus yang dimaksudnya itu adalah sujud. Kada boleh yang dimaksud daripada yang lain itu. Kalau yang apakah? Jangan. Yang dimaksud adalah sujud yang kita gawi ke sesembahyang, yaitu rukun daripada rukun sembahyang. Yang ketiga, ayat ma'inna fi, harus tumak ninah di dalam sujud. Jangan hanya tahandak dahi. Ya, hanya sujud ini kada boleh abas lah. Kalau digawi ini kada boleh haram. Apa sujud abas itu? Kada ada napa-napa sujud. Kada nak apa-apa kecuali ini dapat rezeki kah, dapat apa itu sujud, ngarannya sujud syukur. Amunnya sujud kada degawian apa-apa, timbul sujudnya aja haram. Kesan apa sujud? Kesan ada siapa sujud? Orang ada yang ditunti sujud kepada Allah atas nikmat Allah kah, atas dijauhkan Allah Ta'ala kah dari bala, dapat duit kah, bekajut misalnya di Moha Lawang ada orang beri duit sekarung misalnya, aja sujud situ. Sujud syukur kepada Allah. Ini amunya sujud sembarang sujud, abang lagi pusang kalau jauh bentuk nah jangan kayak sujud kayak itu kada boleh. Kada boleh dimain-mainkan sujud itulah. Nah, ayat ma'inna fi, bahwasanya sujudnya itu harus tumak ninah. Makanya jelas jadi Sayyidina Muhammad sunnah-sunnahnya itu. Kenapa disunahkan membaca apa? Ketika kadanya sujud, ini kita membahas masalah duduk di antara dua sujud toh. Imbas sujud nih. Nah, tadi salah. Nah, Allah yaksida bihi ghairah, bahwasanya inya itu kada memaksudkan ketika inya duduk di antara dua sujud selain daripada duduk di antara dua sujud. Kalau wae kena imbas sujud lalu dicucuk kawan misalnya di mana nih, di pinggang, lalu takajud, lalu tak duduk. Nah, duduk di antara dua sujudnya itu kada sah. Kenapa? Karena inya takajud. Lah ini biasanya kawan ini biasanya di pondokan aja Bang, di kampung jarang Bang ada kayak ini. Nah, biasanya itu ada yang di video-video di TV itu paham itu. Lalu inya tak angkat nih pada sujud, kada karena untuk duduk di antara dua sujud kada sah. Harus duduknya itu yang dimaksudnya itu adalah duduk di antara dua sujud, yaitu rukun sembahyang. Wa ayat ma'inna fi tumak ninah di antara dua sujud. Duduknya itu imbas sujud lalu duduk tumak ninah itu maksudnya apa? Bujur-bujur duduknya. Ya, ada juga orang kayak ini nih, imbas sujud. Harus yakin, tumak ninah itu harus yakin tadi. Ya, jangan aku tadi tumak ninah, aku tadi sudah tumak ninah, jangan. Tumak ninah yang kita gawi di setiap rukun tuh ada kalau lah syaratnya tumak ninah, kalau lah rukun apa daripada apa namanya, daripada ruku, tidak sujud, doa duduk di antara dua sujud. Tumak ninah itu harus yakin. Kada boleh kada yakin. Antakuna tumakninatu fi yaki, dan itu yang nomor 4-nya. Yang nomor 5, ayyastawiya jalisan, harus inya itu sempurna dalam duduk.
rata dalam duduk bujur-bujur yang dinamakan dengan duduk fala yakfi idza kana munhaniyan. Kada cukup amunnya duduknya itu cuma bahiri. Cobalah amunnya pian atau ma'amalakan apa yang ada di sembahyang sugih tohir batin. Allah pianlah. Napa yang kita baca di antara duduk di antara dua sujud apa? Rabbi ufilli warhamni wajuburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, belajar di sini itu aja je namunnya kawapian hadir ketika duduk di antara sujud. Imbah sujud, imbah tu pulang sujud, pulang bahasa di antara dua sujud ini doa makbul namun bagi orang yang paham. Nah, pegarang makanya di situ adalah Rabbi ufilli, dosa diampuni. Kan sembahyang 5 waktu ta? Amunnya hendak minta ampunan tapi ini khusyujin enggak ada toh. Di antara dua sujud, di antara duduk di antara dua sujud itu ingat juga kebacaan. Apa yang dibaca Mbah Nu baca aja itu namunnya amunnya itu aja diamalkan adalah tapi bisa berdoa aja lah hafalnya kalau tadi doa di antara duduk di antara dua sujud itu diamalkan lah sugih bohir batin bahagia dunia akhirat. Nah, apalagi sugih kadang sugih masalah batin aja lawan duitnya masalah akan terselesaikan jelas napa Rabbi ufilli dosa diampuni oleh Allah. Makanya amunnya imbah duduk imbah sujud itulah kita paling diketujui Allah Ta'ala. Kalau lah amal kita ketika kita sujud lalu kita bangun duduk meminta lawan Allah. Imbah sujud itu meminta lawan Allah, doanya ada aja. Ngapa doanya? Rabbi ufilli ampuni dosa-dosa ulun berataan. Karena orang hendak minta ampun nyamannya dalam sembahyang. Napa pulang? Warhamni, ya Allah beli urun rahmat. Napa pulang? Wajiburni. Di sini Al Imam Nawawi mengartikan wajiburni ay aghnini wa'tini malan katsira. Ya Allah sugihakan ulun wa'tini dan berikan kepada ulun malan katsira, harta yang banyak. Itu arti wajiburni. Imam Nawawi Al-Bantani mengartikan itu. Nah, apa arti wajiburni? Ada Rabbi ufilli warhamni wajiburni. Wajiburni ya Allah berikan ulun harta yang banyak dan sugihakan ulun. Amalan sugih itu sembahyang 5 waktu. Makanya amun orang itu bujur-bujur sembahyang 5 waktu sugih bahir batin, tapi kita hendak sugih sembahyang 5 waktu ya koler. Sembahyang 5 waktu aja kada ini bacaan-bacaan yang dibaca di dalam sembahyang tuh nah doa-doa yang di dalam sembahyang tuh nah penting benar. Nah apa pulang wajiburni apa yang wajiburni warfa'ni angkat derajat ulun di dunia wal akhirah. Bepangkat orangnya di dunia dan di akhirat. Napa lagi imbas sujud tadi. Maka imbah sujud 2 kali sujud pertama Allah Ta'ala himung berdoa, imbah berdoa sujud pulang lawan Allah. Mana kayak apa kisahnya? Adalah yang lebih afdal waktu berdoa daripada nizah. Berdoa misalnya imbah sembahyang imbah apa? Adalah yang lebih afdal berdoa ketika di antara 2 sujud penghambaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya sembahyang 5 waktu menyugih. Sugih. Asal dia malakan bujur-bujur, nah asal hadir hati ketika membaca doa itu nah, ketika membaca doa duduk di antara 2 sujud. Napa pulang warfa'ni warzuqni. Warzuqni 2 kali pulang bertambah pulang napa? Bari ulun rezeki pulang ya Allah. Bari ulun rezeki zahir batin. Wahdini berikan ulun hidayah pulang. Makanya apa kisahnya? Wahdini berikan ulun hidayah pulang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itulah orang yang mengamalkan apa garangnya wahdini li salihil a'mal supaya ulun kawa beramal yang bagus-bagus.
Iya sugih tapi kau beramal sembahyang 5 waktu amalakan. Sugih orangnya tapi bagus beramalnya. Ada duit terpakai bagus amal. La ilaha wa'afini. Nah, wa'afini pulang apa? Salimni min balayid dunya wal akhirah wa'afini. Napa jadi Imam Nawawi? Ai salimni, selamatkan. Minta keselamatan sembahyang 5 waktu. Salimni min balayid dunya wal akhirah. Ya Allah berikan keselamatan ulun atas bala dunia dan bala akhirat. Sudah diandak loh Sayyidina Muhammad, doa sunnah-sunnah itu diandak Sayyidina Muhammad pas andakannya di antara gawian penghambaan seorang hamba terhadap Allah. Wa'afini wa'fu anni. Terakhir, wa'fu anni, habisakan berataan kesalahan ulun ya Allah. Kayak apa kada sugih? Mudah-mudahan sugih lahir batin insyaallah lah kita lah. Ayyastawiya jalisan fala yakfi idza kana munhaniyan. Yang keenam, alla yutawwila ziyadatan ala dzikril masyru' fi biqadri aqalli tasyahhud wa qaddir itu aqalli tasyahhud lah, jangan lewat daripada aqallu tasyahhud, paling sedikit tasyahud ketika kita duduk di antara dua sujud. Itulah itu doanya tadilah diamalkan, itulah hafal janganlah Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Itu amalan sugih zahir batin, amalan sukses dunia akhirat, amalan ampunan dosa, amalan bahagia dunia akhirat. Apalagi belum lagi kena sujud berdoa pulang lawan Allah. Nah, itu 6 syarat daripada syarat duduk di antara dua sujud. Ya mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah lah. Karena yang ke-9 atau yang ke-12 kena kita habiskan minggu yang akan datang. Minggu yang akan datang terakhir itu kada lepas jua daripada Allah hendak mengagungkan Sayyidina Muhammad pun setelah kita sujud 2 kali imbah tu kita membaca tasyahud jelas Allah Ta'ala kada hendak pisah lawan kekasihnya. Jangan kada berselawat lawan kekasih aku, jelas Allah Ta'ala napa diwajibkan antara gawian antara hamba lawan Allah, tetap di sana ada perantaraan antara hamba lawan Allah. Siapa orangnya? Diwajibkan kita membaca salawat rukun, yaitu as-salati ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya jar ulama wajib, salah satu ulama wajib mewajibkan membaca salawat itu sehari paling kada 5 kali. Di mana sembahyangnya itu? Di mana baca salawatnya? Ya di sembahyang itu. Ya sembahyang 5 waktu tak? Ya. Yang wajibnya apa? Di tasyahud akhir, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itulah yang mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah lah. Itu kena yang setelahnya itu tasyahud akhir, itu ada 9 syaratnya. Batu pulang salat ala Nabi Muhammad, batu pulang apa? Yang terakhir yaitu assalam. Salam ini syaratnya ada 10. Nah, ambah salam tu habis saya sudah sembahyang. Nah, apalagi assalamualaikum assalamualaikum warahmatullahi. Mudah-mudahan ada berkahnya insyaallah lah. Jangan kada hadir minggu yang akan datang membahas masalah salat ala Nabi Muhammad. Ingat akan seluruh gawian belajar daripada hikmah sujud. Nang kayak apa kita sujud lawan Allah? Ya, kayak apa hati kita sujud lawan Allah, berhadapan lawan anak kayak apa hati kita, berhadapan lawan bini kayak apa hati kita, berhadapan lawan orang ahli maksiat kayak apa hati kita, berhadapan lawan orang yang muar lawan kita kayak apa hati kita, berhadapan lawan orang yang kada tahu-tahu kayak apa hati kita. Tetap hati kita lawan Allah, sujud lawan Allah. Amunnya paham sir rahasia daripada sembahyang, inya seakan-akan sujud terus. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Itu orang yang diberikan ilmu tak, kenapa gerak hatinya sujud terus lawan Allah. Namunnya sudah nangka itu mantawa itu yang bujur-bujur, mantawa ta'alillah rafa'ahullah. Siapa yang tawadu lawan Allah,
diangkat oleh Allah. Yang sudah sujud diangkat oleh Allah. Namun yang masih tangkat kayak padak diangkat, ini merasa tangkat, padahal ada bujur diangkatnya itu. Yang mudah-mudahan dapat rahasia sujud kita lah. Ini yang dibahas terus masalah sujud. Ingat akan itu aja sudah. Ketika kita sujud, rancak sujud itu sembahyang sunatnya ke sembahyang fardunya. Ingat akan sujud tadi, sujud terus, sujud terus. La ilaha illallah. Sirin Nabi, ada pertanyaan? Bismillah. Kita bertahlil sedikit barang kesan almarhum Kai Haji Ilman bin Haji Idrak bin Haji Muhammad Tahir, Haji Muhammad Tahir bin Syihabuddin bin Syihabuddin. Beliau meninggal di Rabiul Awal. Momennya ke mana? Momennya ke Sultan Surian satu ada, sudah ada anunya, atang-atangnya itu yang ada putih di luar. Itu hanya pemasangan semalam tuh, hanya pemasangan. Nah itu Kai daripada Kai nih, Haji Muhammad Tahir. Jadi Haji Muhammad Tahir itu sidin pernah didapati Lailatul Qadar. Ini daripada Kai. Didapati malam Lailatul Qadar, berdoa mudah-mudahan zuriatku ada yang jadi orang alim dan sugih dan banyak keluarga sampai kumpulan. Karamat sidin itu semalam itu ketika itu salah satu karamatnya kau mengumpulkan banyak daripada keluarga 90 tahun yang lalu. 90 tahun Mbah 90 tahun sidin meninggal, tak kumpulan keluarga jangannya umrah sepesawatan itu datang semalam, banyak penolongnya. Dan alhamdulillah kita yang memimpin ziarahnya semalam tuh. Kai Haji Muhammad Tahir. Nah ini Kai sidin. Cucu daripada Muhammad Tahir ya, Ilman tadi bin Haji Idrak bin Haji Muhammad Tahir bin Syihabuddin. Kita bertahlil sedikit untuk dzikri fa'alamannahu la ilaha illallah, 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 sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah,
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سيدنا ولد محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد وفي نعمة وفي مزيد يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم عظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحيد وصل وسلم على سيدنا محمد الملأ على إلى يوم الدين اللهم اجعل صدق من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا مثلا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدية وسيلة ورحمة نازلة وبركة شملة وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا محمد صلى الله عليه وسلم وما إلى أرواحي وإخواني من الأنبياء والمرسلين والعلماء والشهداء والصالحين وسن الله بعد ما أجرى الجساس من الأنزل البقي وقدم محمد بن علي وعلي وأنصلهم وإبراهيم وأسسا إلى روح حبيب عمر بن عبد الرحمن عبد الشيخ علي بن عبد العبار ثم إلى روح سيدنا أبي أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس ثم إلى روح الحبيب عبد الله العيدروس وإلى روح الحبيب عبد الله الحداد وإلى روح أبو بكر بن شليب وإلى روح الحبيب أبو بكر الشكران وإلى روح حبيب علي بن محمد بن حسن الحبشي وإلى روح جميع الأنبياء والمرسلين وأولياء الشهداء والصالحين حسن إلى روح سي محمد زين بن عبد الله بن سي محمد سي محمد سلمان بن سي محمد سلمان جل سي محمد بن سليمان بن حجي إسماعيل وإلى حسن إلى روح المرحوم علما بن حجي درق وإلى روح المرحوم حجي صدر بن ندر وإلى روح المرحوم أمي حجي أسماء بنت دائم وإلى روح رملية بنت مسري وإلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلهم فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وستر لهم من النار وحجابا لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قبل الله منكم. Ada yang bertakon nggak? Ini odenya dah. Misalkan odenya jangan kalau dia bisa kan. Nih, oh nih.